Nyob zoo na, hnub no ces kuv tus txiv ces wb pais tua tshuaj nram teb los twb 2 moos los 3 moos no lawm tsis tau loj mov tshaib tshaib plab. Tiam sis los txog tsev ces kuj tsis muaj dab tsi noj thiab. Noj mov ntse dej, kuv noj mov ntse kua ntxhais, ho kuv tus txiv tsev noj mov ntse pem xwb. Kuv noj tsis tau ntsuag mov, ho nws noj pem xwb ntsuag mov ntse mov. Yus neej txom nyem ces mus ib hnub teb los txog los tsis muaj dab tsi noj lawm. Ib niam txiv ces los noj mov ntse dej ntse pem xwb. Mus tua tshuaj ib hnub los sab sab kawg tiam sis xyov li yus lub neej no khwv khwv los tsav tsis muaj nrog luag tej noj li os. Khwv mov twg los ntshe noj mov ntse dej heev ces tsis xav khwv li os. Txiv, koj mus dab tsi los puas sab koj? Noj mov ntse dab tsi? Noj mov ntse pem xij. Wb ces wb noj mov ntsuag no. Kuv tus txiv noj ces nws ib yam nws ev taub tua tshuaj ib hnub no ces sab sab nws thiab tshav kub ces nws noj tsis tau mov li thiab tsis muaj tsis ntsuag mov li. Luag tej puas txom nyem li yus noj mov ntse dej xwb os lawm. Nej cov nyob sab ntuj tim ub mas tej zaum nej yuav es noj qab qab hnav zoo zoo, tsis khwv yam peb tim no es mus teb ib hnub tshav kub kub los txog los tsis muaj dab tsi noj. Tej thaum ces kuj los xawb ntsis qos ntoo noj, tej thaum ces kuj pais noj mov ntse dej ntxuag tsis tsawb ib yam li nej pom no xwb os. Kuv ntsia kuv tus txiv tsev noj mov txaus hlub kawg. No lub qhov muag qi tsis tau li, nws tias nws sab heev. Rau qhov tias tshav kub, yus ua hauj lwm mas kuj tsis tshua sab npaum cas thiab, tiam sis tshav kub ces nws sab rau qhov tshav kub kub rau yus yom. Tshav kub ces yus tseem tua tshuaj npog qhov ncauj thiab ces ib ce los kub npaum, hauv av los kub tuaj npaum thiab ces sab sab kawg li. Los nrog kuv noj mov pais ua teb los txog ces tsis muaj dab tsi noj ces los noj mov ntse dej ces noj mov ntxuag tsis tsawb yam li pom no. Kuv es kuv tsis muaj tsi noj kuv lam noj no ces tsau plas. Ho kuv tus txiv tsev ces nws noj tsis tau yam kuv noj. Nws noj mov ntse dej ces nws txawm noj kiag mov ntse dej. Nrog kuv noj mov ntse kua ntxhais thiab muab teb sab los no, noj mov ntse dej mas cav qab kawg. Nej noj ntxim qab lawm. Noj mov ntxuag pem xij mas. Noj mov ntxuag tsawb hlub tsau plab dua. Nej puas kheev noj mov ntse dej ntxuag tsis tsawb yam kuv noj li? Ntshe ib txhia tsis xis ntshe noj tsis tau yam kuv noj, kuv mas kuv xis noj. Ces ntawd rau wb txog no, lwm daim video mam thaij rau nej saib dua. Sib ntsib dua lwm daim lawm.